D'fhoghlaimíomar cúpla hornpipe agus cúpla ríl. Bhí sé an-mhaith, yeah. Thaitin sé go mór liom. Bhí an-chuid portanna coitianta ann, bhí rudaí a bheadh cloiste agat i seisiún fléad. Bhí sé an-deas, yeah. Bhuel, Nicole Ní Dhúshláine is ainm domsa agus is ón nGráig i gCorca Dhuibhne mé. Agus Tríona Ní Dhúbháin is ainm domsa agus is ó Chlochar mé i gCorca Dhuibhne. Dheineamar an rince ar an sean-nós le Úna agus ní raibh sean-nós déanta againn riamh cheana. Déanaimid an rince seit ag baile ach chabhraigh sé go mór just na steipeanna, na ríleanna a dh'fhoghlaim agus é a bheith briste síos. Bhí sé an-mhaith, múinteoir iontach is ea í. Bhí sí an-mhaith ag míniú gach aon rud agus á bhriseadh síos agus ansan á chur leis an gceol. Seo an chéad bhliain riamh dúinn a bheith anseo, yeah, sé go hiontach. Thána, yeah, bhíos sa Rinn cúpla babhta nuair a bhíos an-óg but ní cuimhin liom rómhaith é so tá sé an-mhaith deas a bheith anseo ag an bhféile. Yeah, crowd deas anseo. Ceoltóirí iontacha agus yeah. Mise Úna Ní Fhlatharta, is as Contae Chill Dara dhom agus bhí mé anseo ag plé le cúrsaí rince ar sean-nós inniu. Is mise Deirdre Hurley as Contae Shligigh. Seo mo dara bhliain ag teagasc anseo agus tá mé ag teacht anseo leis na blianta just don chraic agus don ceol. Taitníonn sé go mór liom i gcónaí. Bhí slám mór acu ann agus iad lán ábalta dhó agus you know chuir siad faoi bhrú mé mar a bhí orm smaoineamh céard a bhí ar siúl agam ach bhí sé iontach agus idir pháiste agus daoine fásta is chuile shórt bhí sé thar cinn ar fad. Bhí thart ar 12 sa rang agus cheap mé gur glantosóirí a bheadh a'm so bhí cineál cúpla rud ar intinn a'm a dhéanamh leo agus sin bhí sé i bhfad níos fearr ná sin. Bhí bhí neart tunes ar eolas acu agus thángamar ar port dúbailte éigin nach raibh ar eolas acu but yeah bhí siad an-deas. Bhfuil fhios agat duine ar bith atá anseo, chuaigh mé isteach sa phub aréir agus mé ag rá tuige go bhfuil mise anseo mar tá an oiread sin tallann san áit. Tá sé iontach. Tá muintir na háite agus cuairteoirí chun na háite, tá sé ag súil go mór leis an oíche. Is cosúil go bhfuil tuilleadh daoine ag teacht i mbliana so d'aithin mé go leor leor ainmneacha ar an gclár agus caithfidh go bhfuil méadú agus tá tóir air níos mó i mbliana so is deas é sin a fheiceáil. Go raibh míle maith agaibh.